Psalm 95 Chodźcie, zaśpiewajmy Panu, wznieśmy okrzyk na cześć opoki naszego zbawienia. Przyjdźmy przed Jego oblicze z wdzięcznością, wznieśmy do Niego głos w naszych pieśniach. Gdyż Pan jest Bogiem wielkim, jest wielkim królem, przewyższa wszystkich Bogów, on trzyma w ręku głębie ziemi, do niego należą wierzchołki gór. Jego jest morze, bo on je uczynił. Jego ręce ukształtowały ląd. Podejdźcie, pokłońmy się, oddajmy mu hołd. Uklęknijmy przed Panem, naszym stwórcą. Gdyż on jest naszym Bogiem, my ludem z jego pastwisk. Jesteśmy trzodą, której nie wypuszcza z rąk. Dziś, jeśli usłyszycie Jego głos, nie znieczulajcie swoich serc jak w Meriba, lub jak w Massa, gdy byliście na pustyni, i gdzie wasi ojcowie wystawiali mnie na próbę. Doświadczali, choć widzieli moje dzieło. Przez czterdzieści lat brzydziłem się tym pokoleniem. Stwierdziłem, że to lud, który sercem trwa przy błędzie, ludzie, którzy nie rozpoznali moich dróg. Dlatego przysiągłem w swoim gniewie, nie wejdą do mojego odpoczynku.